Бүгүн биһиги манна олоҥхо толорооччу дьоннору мунньаммыт кэпсэтээри олоробут. Уопсайынан олоҥхо туһунан эттэххэ, бу саха олоҥхото 1205 сыла буолла диэн учуонайдарбыт чопчулаан тураллар. Ол кэм устата үтүмэн үйэлэртэн саҕалаан үөрэх-билии суох эрдэҕинэ олоҥхону күн бүгүҥҥээҥин тириэрдэн кэлбит дьоннорунан саха олоҥхоһуттара буолаллар. Олоҥхоһуттар урукку кэмҥэ уостан уоска, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ, нэһилиэктэн нэһилиэккэ, улуустан улууска бэйэлэрэ ыллаан-туойан, көрдөрөн, иһитиннэрэн тириэрдэн кэлбиттэрэ. Онтон сүүрбэһис үйэттэн ыла бу олоҥхобут олох атын хайысханан эмиэ саҥалыы сайдан барбыта. Ол курдук сурук-бичик сайдыбытынан сибээстээн кинигэ буолан таһаарыллаллар этэ, суруллаллар этэ. Ол кэнниттэн аны бу биһиги олоҥхобут спектакль буолан туруоруллан киирэн барбыта. Манна сүрүн төрүөтүнэн биллэн туран бу биһиги талааннаах олоҥхоһуттарбыт толорууларыгар кинилэр маастарыстыбалара, кинилэр биир киһи театра буолан толоруулара биллэн туран улахан оруоллааҕа. Аан бастакы кэлбит нуучча айанньыттара, үөрэхтээхтэрэ, политсыылынайдар бу биһиги олоҥхобут онно сөп түбэһэрин аан бастакыттан бэлиэтээн киирэн барбыттара. Тоҕо диэтэххэ дьэ олоҥхону улахан талааннаах киһи толороро. Манна кини хас биирдии олоҥхо персонаһын ырыатын ыллаан-туойан уонна бу биһиги олоҥхобут ис хоһооно, сюжета, драматургическай айымньыга сөп түбэһэр буолан эмиэ спектакль буолан туруоруллуутугар улахан оруолу оонньообута. Манна Саха сиригэр ылан көрдөххө, аан бастаан 1906 сыллаахха Дьокуускай куоракка Бэт киһи Бэриэт Бэргэн диэн Наара уох олоҥхото Очутауга театр суох кэмигэр бирикээсчиттэр кулууптарыгар туруоруллубут эбит. Маны тобуһаччы туруорааччынан биллэн туран Наара уох бэйэтэ эмиэ буолбут буолуохтаах, кини эмиэ кыттыыны ылбыт. Уонна оччотооҕуга Дьокуускай куоракка дьэ түмүллэн олорор саха интеллигенциятын дьонноро кыттыбыттара биллэр. Ол курдук бу олоҥхоҕо Алексеевич Кулаковскай, Мария Ионова кыттыбыттара биллэр. Дьэ итинтэн саҕалаан саҕалаан сахалыы тылынан тахсар спектакльлар туруоруллан киирэн барбыттар. Онон биһиги бу Наара Уохпут оччотооҕуга үрдээх улахан биллэр олоҥхоһут буолан кини олоҥхотун интириэһиргээн туруорбуттара эмиэ биһиги билигин ону үрдээҕин астынан уонна киэн туттан ааттыахпытын сөп. Онтон ити кэнниттэн Саха театрыгар сэрии иннинэ Туйаарыма Куо уонна Ньургун Боотур диэн олоҥхолор туруоруллубуттара. Дьэ итинтэн ыла эмиэ тыа сирдэригэр кыра-кыралаан олоҥхоттон быһа тардыылар уонна олоҥхо олоҥхонон даҕаны туруоруллуулар барбыттара. Онтон сэрии кэнниттэн дьэ уус-уран самодельнай сайдыытыгар биир сүрүн күүһүнэн спектакль хайдыы көрдөрүүтэ буолбута. Бу спектакльларга эмиэ оччотооҕуга элбэх улахан репертуар суоҕа, ол иһин сүрүннээн олоҥхолортон туруораллар эбит. Биһиги улууспутугар сэрии иннинэ Баатаҕайга олоҥхону туруора сылдьыбыттара биллэр. Онно олоҥхоһут Прокопий Наумович Соловьев туруорбута. Кини Күн Тобуур диэн олоҥхону туруоран, дьэ ол саҕана улаханнык аатыран, Нам сиринэн уонна оччотооҕу бэйэлэрин чугастарыгар сытар холкуостарынан гастроллаан аатырбыттара, сураҕырбыттара. Онтон сэрии кэнниттэн буоллаҕына эмиэ ити олоҥхо биэһин сыллар хаҕылыныырыттан, түөрдүн сыллар бүтүүлэриттэн эмиэ олоҥхону туруоруу буолбута. Оччотооҕу кэмнэртэн дьэ саамай эрдэлээбитэ биһиги билэрбитинэн бу Бороҕоннооҕу оройуон кулуубугар Ньургун Боотур уонна Күн Тобур диэн олоҥхолор туруоруллубуттара биллэр. Уонна биэн сыллар хаҕыланыыларыттан ыла оччотооҕуга ким Артамонов Илья Иванович Баатаҕай кулуубугар үлэлии тиийээтин эмиэ элбэх спектакль туруорбуттара. Онтон биирдэстэрэ Ньургун Боотур олоҥхо буолар. Итинтэн саҕалаан дьэ биһиги улууспутугар олоҥхону туруоруу буолуталаан барбыт эбит. Холобур, ол кэнниттэн бу 60 сылларга эмиэ быһа тардан эбэтэр спектаклынан туруоруу буолбут. Холобур, бу Майаҕаска Ньургун Боотур туруорбуттар. Онтон кэнники 80 сылларга, 90 сылларга эмиэ кыралаан да буоллар олоҥхо туруоруута син барбыт. Дүпсүҥҥэ. Новогодин үлэлиир кэмигэр Күн Эрили диэн олоҥхону өстөөҕө спектаклынан буолбакка, олорон эрэн персонажтарынан үллэстэн толоруу буолбутугар оннук толорбуттара.